Адыгэм идунай изичэзыу къэтынхэр дгъэхьазырынхэу Америкэм тыкъеблэгъагъ, тыздэщыӏэр штатэу Нью-Джерси. Непэ тигущыӏэгъур Нью-Джерси и Адыгэ шӏушӏэ хасэ итхьаматэу Нихьад Юныс. Уипчыхьэшӏу, Нихьад, апэрэмкӏэ Америкэм тыкъэкӏоным пае тыкъызэребгъэблэгъагъэм фэшӏ тиӏоф зэпыфэнымкӏэ ӏэпыӏэгъу къызэрэтфэхъугъэм пае тхьауегъэпсэу отэӏо ыкӏи Адыгэ Республикэм и сэлам фабэ къыотэхы. Шъос шӏу охъу. Тхьауегъэпсэу. Адыгэ Хасэ Нью-Джерси сыд фэдэ уахътэр ара зызэхащагъэр, пшъэрылъ шъхьаӏэу хасэм ыгъэцакӏэхэрэр сыд фэдэха? Хасэр зауфагъэр илъэс тӏокӏищ мэхъу. Ау мы хасэр, мы тызчӏэсыр илъэс шъэныкъорэ зырэ мэхъу. Хэсэ заулэ дэтыгъэми, зэкӏэ зы хъужьхи мыр яшӏи тыкъыкӏэтӏысхьажьыгъ ар. Ар цӏыфхэмэ яахъчэ зэхалъхьи, зэдеӏэжьхэзэ мы унэ зэдэшъуатыгъ. Адэ, зы цэ зы хъурышъэ къикӏыгъэп, нэпэмыкӏ горэм къытитыгъэп. Тэ тэр-тэрэу зэхэтыдзи, тэр-тэрэу зэхалъхьи тшӏыгъэ. Бэ яхэт ти адыгэ Нью-Джерси ис адыгэхэм яӏэ къикӏэу унэ яшӏыхьэу, унашъхьэ тыралъхьэу фэдэхэу зэхахьэхи, тэдрэ зым иӏэ къикӏытыр яшӏагъ, етӏанэ тэдрэ зым игу пыкӏытыр парэу зэхалъхьи тшӏыгъэ. Нэбгырэ тхьапша Нью-Джерси адыгэу щыпсэурэр, сыд фэдэ къэралыгъуа ахэр къызэрыкӏыгъэхэр? Нэбгырэ миниблым щегъэжьагъэу миний нэс джа фэдэ ис. Етӏуанэ зэ дэгъоу тиӏэр тэ мы хасэм зэкӏэ адыгэу исыр къигъэтӏысэкӏыгъ мы хасэм. Зыгорэ сыкъыдэкӏуаеу телефон тшӏымэ нэбгырэ мин горэ къесщэлӏэнщтын исыхьатныкъо мысыкӏэ. Кӏо уфаемэ ай фэдэу. Ар кӏасӏорэр зэкӏэ тыпэблагъ мы хасэм тыкъигъэтӏысэкӏыгъ. Мэфэ реным мары хасэм непэ щэджагъоми тыкъычӏэхьагъ, пчыхьэми тыкъычӏэхьагъ, цӏыфхэр щызэблэкӏы. Мэфэ реным мыр адыгэ зэӏукӏапӏэу, джа фэдэ чӏыпӏэу пчъэр зэӏухыгъэу щыт. Ары. Пчэдыжьым сыхьат ихэм аде пчъэр ӏуахышъ, сыхьат зы-тӏу чэщныкъом фэтэшӏыжьы. Ай икӏоцӏ бзылъфыгъэхэр къакӏо шэсых, къахьыо ешъох, щай ешъох. Хъулъфыгъэхэр чӏыпӏэ яӏэшъ, ахэр нахьыжъхэр къакӏо кӏэсых. Зэрэгъэгущыӏэхэу, зэрэгъэтэсэлэу, зэрэгъэсэмэркъоухэу. Тихасэ чӏыпӏэ иӏ цӏыкӏуми, кӏэлакӏэхэми, нахьыжъхэми, бзылъфыгъэхэми, хъулъфыгъэхэми. О непэ узэрылъэгъу, зэрэплъэгъугъэм фэдэу нэмазшӏыпӏэ тиӏ, джамиӏ, мэщыт тиӏэшъ, ай къыкӏэкӏыжьырэ ощхым, осым, фабэм хэмыхьэу занкӏэу къыбгырэкӏышъ, къыкӏэхьажьы хасэм. Мы тыкъызэригъэтӏысыкӏыгъэр адэ нэбгырэ минибл минием ай шӏуагъэ къакӏо. Шӏу тызэрегъэлъэгъу, тызэрегъашӏэ. Ти тигукъео мары олъэгъу мэфитӏум хьэдагъэ тиӏэшъ, цӏыфым дэс зэкӏэ къакӏошъ яфэтхьаусыхэх. Хьадэр зыдахырэ нэужым къакӏошъ мыс хьадэӏус щаӏэты. Тӏэкӏу шӏэмэ, нычэпэ тӏэкӏу шӏэмэ Къурӏан фагъазэ, Къурӏан хъытым яшӏы. Сыдрэ ӏофкӏи тэ тилъэпкъ ешӏуашӏэу къыдэӏэпыӏэ мы тихасэ. Адэ мы Америкэм щызэӏукӏагъэ адыгэхэр зэкӏэ нахьыбэрэр Сирием къикӏыгъ. Нэмыкӏ хэгъэгухэм къарыкӏыгъэхэри щыӏэха? Адэ Джорданым къикӏыгъ бэ. Сирием къикӏыгъэм фэдиз дэдэ хъурэп, ау Джорданым бэ къикӏыгъ. Тыркуем къикӏыгъэу? Тыркуеми къикӏыгъэу дэсых, бэс ахэр тӏэкӏумэ тэ нахь нахь макӏэх. Кавказым къикӏыгъэхэр исых зы нэбгырэ мин горэ. Адыгэ хабзэр, адыгэ культурэр, адыгабзэр Америкэм щыпсэурэ адыгэхэм къагъэнэным пае хасэм сыда иӏэмалыр, сыда зэшӏуихын ылъэкӏырэр? Мы Америкэм тэ мы исхэм, мы чӏыпӏэм исхэм дэфэхыгъэ тиӏэп цӏыф. Зэгъо дэдэрэ зыгорэ къыкъокӏы дэӏэпыӏэгъу фаеу. Адрэ къэнагъэм ӏофэу тшӏэрэ, ӏофэу къедгъэкӏокӏырэ ти адыгэ ти адыгагъэ къэдгъэнэнэу, тибзэ тымыгъэкӏодынэу, ти сабыйхэм тисабыйхэр адыгэу къэдгъэтэджынхэу ары зиуж титыр. Илъэсишъэрэ шъэныкъорэ хъу мэхъу тыкъызэрикӏырэ сэ сырыпаг мы къосӏотым мысым адыгабзэкӏэ дэгущыӏэ. Сиадыгабзэ мытэрэз дэдэми адыгабзэкӏэ дэгущыӏэ. Тиунэ зэрэтфэтлъэкӏэу адыгабзэкӏэ тыщэгущыӏэ, тибынхэм ятэгъашӏэ мы хасэм школ тиӏэшъ, адыгабзэ ятэгъашӏэ, етӏуанэ дин ятэгъашӏэ, хабзэ ятэгъашӏэ. Дунаим тет адыгэхэр зэкӏэ пштэмэ, янахьыбэр ӏэкӏыб хэгъэгухэм ащэпсэух. Хэкужъым а зэпстэур къаплъэ, зыщыгугъухэрэр къэнэжьынхэм пае хэкур ары. Америкэм щыпсэурэ адыгэхэр сыда анахьэу хэкум зэрэщыгугъухэрэр? Тэ талъэныкъокӏэ сыда тшӏэн фаер хэхэс адыгэр къызэтенэным пае? Лъэмыдж тиӏэныр амал иӏэзэгъу имыӏэу зэкӏэ адыгэу мы дунаим тетыр тызэдэлэжьэн фай. Тэ шъо шӏэрэр тэ тшӏэн фай, тэ тшӏэрэр шъо шъушӏэн фай. Гущыӏэм пае Кавказым ары лъэпкъ ны Мысыр тыкъыздикӏыгъэр. Ай нахь ӏоф къешъогъэкӏокӏы бзэр къызэрыжъугъэнэжьытрэ, адыгагъэр къызэрыжъугъэнэжьыткӏэ. Ар тэ а лъэмыджыр тымышӏэу шъуаде тыкъэмыкӏоу таде шъукъэмыкӏомэ тызэрэшӏэтэп. Хьиджрэ дунаим дунаир цӏыкӏу дэдэ хъугъэшъ, уи компьютер арми, фейсбукми, интернетми узэлъынэсыт псынкӏэу яни. Ау адрэ илъэсым щегъэжьагъ илъэс нэсэ, етӏуанэрэ илъэс нэсэ тащ горэ къэтэджэу шъуаде къакӏо е шъуаде къикӏэу таде къэкӏоныр афэдизэу къин дэдэу слъэгъурэп. Бзэр амал иӏэп, душъу къыдэӏэпыӏэн фай бзэр тӏэкӏэмызынэу. Шъо тхылъхэр шъуиӏэх, еджагъэхэр адыгабзэкӏэ еджагъэхэр шъуиӏэх. Тэ мы хэгъэгум тхылъ тиӏэп, дгъотын тлъэкӏыт ари, яни дар мыстэ пае ӏоф дэдэп тхылъыр. Ау тыгъопчыхьэ тызэшэсым орэ сэрэ тӏуагъэу щытыгъ еджакӏо къышъуфэдгъэкӏот шӏуагъэ орэ Метод фэдэхэу джахэр зэрэщымыщэкӏэх ары къыраӏотыкӏыгъ. Ай фэдэ ай фэдэ хъумэ дэгъу. Анэпэмыкӏэ гуфэбагъэ зэдуиӏэн, узэрэшӏэн етӏуанэ зы мафэ горэм цӏыфхэр екӏужьын фаех. А екӏужьыным джаджэ тыгъ шъолъэӏо шъукъыдэӏэпыӏэнэу. Хьыжь дэдэм мы коир зэкӏэ некӏо тӏомэ къежьэткӏэ сыгугъэрэп, ау цӏыкӏу-цӏыкӏузэ хъут. Джыдэдэм ошӏэ мары Родинэм илӏыкӏо къэкӏуагъэу къыжъудэлажьэ. Адыгэ Республикэм ит къэралыгъо университетхэми, Къэбэртэе-Бэлъкъарым ит университетми ныбжьыкӏэхэр ыпкӏэ хэмылъэу рагъэблэгъэнхэшъ рагъэджэщтых. Сыд о ащ къепӏолӏэщтыр? Шъуиныбжьыкӏэхэр къэжъугъэкӏощтха амал шъуиӏэмэ? Мы еджэнэу мы икӏытхэр зэ зы заулэ кӏомэ етӏуанэ нахь псынкӏагъэ хъут, зэ зы лъэмыдж горэ ядзыгъэ хъут. Къолэджэжъэу зыдэмыхьагъэм лыжъ дизие оба умышӏэрэ тӏэкӏу къин пшӏэныр. Сэ сикӏалэ гъэрекӏо мы гъэмафэ блэкӏыгъэр арэп ипэрэ гъэмафэм зэ унэм къыдэлъэдэжьыгъ Кавказым сэкӏо иӏуи. Сыд иӏорэм мыстым пкӏыхьыпӏэ сэлъэгъу шӏошӏыгъ етӏуанэ мыр ипэу иӏоу зэхэсхыгъэп. Шъыпкъэу сэӏо тхьамэфэ нэужым тежьэт зеӏом дэгъу сыд къыфэчӏэн слъэкӏытуи Тхьэ селъэӏу зэпытзэ къэтыгъ шӏу илъэгъугъ къэкӏожьмэ дэхьа иужькӏи кӏон иужькӏи кӏон ишъыпкъуи тырегъэгушӏукъон сӏозэ. Тхьэм игъо щыхъукӏэ мыстым шӏу илъэгъугъ къэкӏуагъ, илъэгъугъэр зэкӏэ игу рихьыгъ, къэтхъэкӏи къэкӏожьыгъэшъ. Дахьэ мы гъэмафэ блэкӏыгъэм зыцыкӏуагъэп икӏи группэу тэкӏо хабзэ. Ау дахьэ къэкӏорэгъым къэкӏонкӏэ сэгугъэ яни. Кӏо ар сэ сикӏалэ, арам уипкӏыхьэ уипшӏэ нахь ины мэхъу. Сэ сикӏалэ сыкъытегущыӏэхьанэу фэдизэу хабзэм Кӏо ныбжьыкӏэм ишӏошӏэу къэпӏуагъэшъ. Ай фэд адрэ кӏо пстэури джа фэдэу ягу рихьыгъ. Ай фэдэу кӏо къэкӏожьхэу зыфежьэхэкӏэ етӏуанэ лъэмыджыр шӏугъашӏо хъут. Тэ тикӏалэхэр тэрэп хэти ибынхэм дэмысым ӏукӏхэу тӏэкӏу нахь чӏыпӏэ зэблахъумэ я бын къакӏахъоми бын дэмысмэ уалъэшъу уикӏалэхэм яужы итэу окӏо. Ай фэдэу хъумэ дэгъу ян. Кӏохэу къэкӏожьэу хэкужъым хъумэ ныбжьэгъу яшӏын. Адыгабзэкӏэ зэфэтхэных, къызэфэтхэжьыных. Нахь адыгабзэ Мыст университет укӏоу ущеджэн плъэкӏытэпми кӏо Кавказым пшӏэтыщтын ян. Бзэр амал имыӏэу кӏодын фаеп. Ар зыкӏодкӏэ тыкӏодыгъ. Бэмышӏэу Нью-Джерси Адыгэ Хасэм чӏыгу ӏахь ыщэфыгъ, хэхъоныгъэхэр шъушӏынэуи шъогугъо, гухэлъэу жъугъэнэфагъэхэр сыд фэдэха? Тичӏыпӏэ тихасэ цӏыкӏу мэхъу. Тыкъытхахъо. Тибынхэм ябынхэр мэхъух. Е къакӏох Дахьэ Сирием къекӏы, Джордан къекӏы, Тыркум къекӏых. Цӏыкӏу мэхъу, тычӏэфэжьырэпми. Ай пай чӏыпӏэ тшӏынэу ары. Етӏуанэ машинэ гъэуцупӏэ тэ машинэм шъхьагъуз къытфехьы, рэхьатми етӏуани шъхьагъуз къытфехьы. Шъыпкъэ пӏомэ, мыстыр машинэ гъэуцупӏэ тӏэкӏу макӏэ мэхъу. Шъузми машинэ иӏ, лӏыми машинэ иӏ, кӏалэми машинэ иӏ, пхъуми зэкӏэ къызыкӏохэкӏэ машинэ машиниплӏ къыдахьэми. Къысфэгъэгъу, узэпсэуты, а къэпӏуагъэм къегъэлъагъоба мэшэлахьэу щыӏэкӏэшӏу яӏэу адыгэхэр зэрэщыпсэурэ аи къегъэлъагъо. Ар дэгъу, ар пщэфынэу щытэп, яни ар тихьалхэр нахьышӏу мэхъу. Тибынхэр дэгъоу еджэх. Кӏо уяпэ сишъми шӏэрэп, ау ай укъытегущыӏэн зыхъукӏэ тибынхэр дэгъоу еджэх. НАСА-м фэлажьэу цӏыф тиӏ. Компьютер мыст инженеринг тиӏ. Electronic engineer тиӏ. Илъэсиплӏэ колледжым кӏоу мыкӏуагъэу мы коем дэсэу ышӏэрэп. Ай фэдэ зыхъукӏэ ти хьалхэр нахьышӏу мэхъух. Мо инженерым икъо я тибынхэр зэнэкъокъужьы фежьэх загъорэм мыйм фэдэу машинэ иӏ, мыйм фэдэу машинэ иӏ. Пшъашъэхэр зэкӏэхъопсэжьы мэхъух. Мо джанэм фэдэ сыфай, мы джанэм. Ар дэгъу нахь дэеп. Ипэкӏэ етэгъэхъо, алхьамдулиллах. Уигущыӏэ Адыгэ Республикэм щыпсэухэрэм анэдгъэсыжьыщт, телевидениемкӏэ Адыгеем щыпсэухэрэм афэгъэзагъэу сыд къяпӏощтыр? Сэлам фэбэ дэдэ сфапхыжьынкӏи сыкъолъэӏу. Шӏэи сымышӏэи зэкӏэ коим дэмысым хэкужъым исхэр тикъошых, тишъыпкъхэр зэкӏэ. Тхьауегъэпсэу Нихьат гущыӏэгъу къызэрэтфэхъугъэмкӏэ. Ныбджэгъу лъапӏэхэр шъугу къэсэгъэкӏыжьы, непэ Америкэм тыкъеблэгъагъэу адыгэм идунай изычэзыу къэтынхэр мы къэралыгъом щыпсэурэ адыгэхэм афэгъэхьыгъэу тэгъэхьазыры. Гущыӏэгъу къытфэхъугъэр Нью-Джерси Адыгэ Хасэм итхьаматэу Нихьад Юныс Бэжъуй.